Tere õhtust, on 27. september ja te vaatate Tallinna uudiseid. Tänane päev tõi meile teateid Tallinna suurhaigla ehituse arengutest. Tähelepanu peaksid nüüd teravdama kõik Nõmme linnaosa inimesed ja suured orkestrimuusika sõbrad. Alustame saatega. Euroopa Komisjon kiitis heaks Tallinna haigla rahastuse. Nõmme linnaosa sai lõpuks üldplaneeringu, mis võimaldab linnaosal edasi liikuda rohelise ja miljööväärtuslikuna. See saadab tegelikult signaali, et me säilitame oma metsalinna miljöö. Politsei- ja piirivalveorkester on uuest aastast ametlikult Tallinna politseiorkester. Euroopa Komisjon andis eile õhtul põhimõttelise heakskiidu Tallinna haigla rajamise rahastamiseks 280 miljoni euro ulatuses. Euroopa Liidu taaskäivitamisrahastu toel on plaanis Eesti riigi ja Tallinna linna koostöös rajada seniste Ida- ja Lääne-Tallinna keskhaiglate asemele 2027. aastaks Tallinnasse lauluväljaku lähistele uus kaasaegne meditsiinilinnak. Tänase päeva seisuga on Tallinna linnal suur haigla projekteerimine lõpusirgel. Täna Euroopa Liidu poolt 280 miljonit eurot kataks haigla kuludest umbes pool. Tallinna linn on täna valmis investeerima 100 miljonit eurot ja ootab riigi ettepanekut ja tuge haigla rahastamiseks. Me ootame ka riigi otsuseid selle projekti finanseerimise osas. Et on aru saadav, et ilma riigi finanseerimist seda projekti ellu viia on äärmiselt raske ja ma arvan, et see oleks ka ebaõiglane Tallinna ja tallinlaste suhtes, et jätta seda projekti 100%-liselt Tallinnale kanda. Väga oluline on, et suur projekti Tallinna haiglad hakatakse ehitama koostöös riigiga, sest vähemalt 50% Tallinna haigla prognoositavatest patsientidest tuleks väljast poolt Tallinna. Linn on omalt poolt valmis ka rahastust ümber vaatama, sest suur projekt Linnahall annab selleks rahalisi võimalusi. Praegu käib paralleelselt ühe teise suure projekti realiseerimine, jutt on linnahallist ja siin on ka ette nähtud vahendid umbes 140 miljonit ja kuna praegu käib ka turu uuring, mis loodetavasti lubab meile leida ka erapartneri, siis me saame eraldada täiendavalt kokkuhoitud vahendeid ka Tallinna haigla realiseerimiseks, et eks siis on kuni 140 miljonit. Tallinna haigla rajatakse riigi ja linna koostöös, mille aluseks on 2019. aastal 18. veebruaril allkirjastatud riigi ja Tallinna linna koostööleppe. Plaan on alustada Tallinna haigla uue hoone ehitusega 2023. aastal. Juunikuust alates pakub Tallinna Vaimse Tervise Keskus ja Tallinna Laste Turvakeskus noortele vanuses 12-24 eluaastat uut tugiprogrammi. Programmiga aidatakse tupikusse jõudnud noore järje peale erinevate teraapiliste tegevuste või muuda toetuse abil. Lähtutakse konkreetse noore vajadusest. Noorte tugiprogrammi alguses saati on tee abini leidnud üles ligi 30 noort. Noored on väga erineva taustaga, kellel on probleeme elus, kellel koolis. Pea alati on tegu ka vaimse tervise probleemidega. Ühe näitena toob tugiprogrammi peakoordinaator Siim-Sander Rooba välja suitsiidikatsega noore, kes vaevleb depressiooni käes, kuid on programmi raames saanud toetust huvihariduseks. Aga tal on üks väga suur anne, ta kirjutab elektroonilist muusikat. Ja mis me oleme siis temaga rakendanud? Jah, psühholoogiline nõustamine. Ja teisest otsast leidsime siis ka mentori tugiisiku, kellel on ka muusikaalane taust, kellel on ligipääs muusikastuudiole, et sealt õppida uusi oskuseid ja järgmise sammuna on ka siis tööpõld juba muusikavallas. Tavapärase skeemi järgi on raskustesse sattunud noorele pakutud üksikuid teenuseid. Nüüd luuakse abivaja ja ümber tugivõrgustik vastavalt vajadustele ja töö algab hetkest, mil noor satub psühholoogi juurde. Uurime, mis on tema huvi, kas tema huvi on tööle, näiteks uurisime suvel minna ja ta läbi selle hakkab enese usk kasvama või ta tahab trennis käia, millises trennis käia, millised on tema sellised huvid. Samuti näiteks pakume õpiabi, millest võib ka tekkida väga suur enese usu puudumine, et kui matemaatikas tekib väga suur lünk, et kes teda siis aitab, et ta suudaks koolis käia, tahaks koolis käia ja tahaks ka kõike neid asju teha, et oma eluga oleks ta ikkagi rõõmus ja rahul.
Sellisel tasemel, kus me ei paku ühte teenust lapsele, vaid me pakume sellist kompleksit, et ta saaks ise seisvuda, et aidata seda last või noort ise seisvumiseks, et ta tulevikus saaks ise ka hakkama. Sellist kompleksteenust ei ole olnud, et see on see pilootprojekt, millega me väga tahame ka edasi minna. Selle aasta programmi eelarve on 400 000 eurot, järgmise aasta oma aga juba ligi 700 000 eurot. Vähiennetus on teema, mis puudutab meid kõiki. Varakult avastatud vähk on kergemini ravitav. Seetõttu on väga oluline käia sõel uuringutel. Täna toimunud vähiennetuse ja tervise edendamisega seotud pressikonverentsil jagati head uudist. Lõpuks ometi on sõel uuringud hakanud mõju avaldama. Sõeluuring on mõeldud eelkõige tervetele ilma kaebuste ja sümptomiteta kindlas vanusegrupis naistele ja meestele rinna, emakakaela või jämesoolevähi varaseks avastamiseks. Sõeluuringud on efektiivsed siis, kui seal osaleb vähemalt 70, ideaalis 80% sihtrühmast. Testis on siis veel paarikümne protsendi võrra kindlasti minna. Meie probleem ei ole võib-olla ainult see, et meil on nagu mingisugune osa naisi, kes ei käi sõeluuringutel, aga meil on tegelikult ka see probleem, et meil on mingi osa naisi, kes on võib-olla isegi liiga sagedasti uuritud. Et tegelikult optimeerida kogu see, ütleme, suures rahva hulgas, ütleme, see sõeluuringute intervall, et see ongi nagu väljakutse. Järjest rohkem naisi osaleb rinnavähi sõeluuringul ning viimaste aastate jooksul on ka suremus sellesse langenud. Kui vähk leitakse alles sümptomite avaldumisel, on oluliselt väiksem tõenäosus ellu jääda. Kui rinnavähk on leitud sõeluuringul, siis inimene on tõenäoliselt 93% elus viie aasta pärast, aga kui inimene ei käi sõeluuringul, siis tõenäosus on mingi 70% umbes. Eestis on emakakaelavähi esinemise sagedus ja suremus üks kõrgemaid Euroopas. Viimased andmed näitavad aga, et alates 2013. aastast on emakakaelavähi haigestumus hakanud kõigis vanuserühmades langema. Tõenäoliselt on lõpuks ameti ka ikkagi see sõeluuringud hakanud mõju avaldama. Ootasime seda tulemust küll juba varem, aga nüüd siis loodetavasti on see mõju siiski nii-öelda kohale jõudnud. On muidugi raske eristada seda nüüd täpselt seda sõeluuringu tulemust nüüd muudest mõjuritest nagu ravitõhustumine. Aga nad kombinatsioonis kindlasti on siis annud selle positiivse tulemuse. Alates 2021. aastast saavad sõeluuringutel osaleda ka ravikindlustamata inimesed. Nõmme linnaosal puudus üldplaneering 20 aastat. Nüüd on see lõpuks kehtestatud ja Nõmme linnaosa saab edasi liikuda rohelise linnaosa, nagu olemas olevad pargid ja avalikud haljasalad. Loodusväärtused on kaitstud ja eksponiseeritud. Tallinna linnavolikogu kehtestas neljapäevasel istungil Nõmme linnaosa üldplaneeringu. Linnavolikogu esimees Tiit Terik ütles, et Nõmme üldplaneeringu puudumine on olnud probleem, mis võimaldas mõnel juhul väga avarat tõlgendamisruumi. See tähendab Nõmmekale seda, et see saadab tegelikult signaali, et me säilitame oma metsalinna miljöö. Et see männi mets, mis meil on iseloomulik Nõmmel, säiliks, et need hooned ehitised, mis on alles, nende ehitustingimusi täpsustatakse, aga eesmärgiga seda säilitada ja elukeskkonda parendada. Veelgi enam, me tegelikult selles üldplaneeringus väga hästi järgime ka seda Tallinna arengustrateegia 2035. aasta põhimõtted, et teenused ja kaubandus ning töökohad peavad olema 15 minutilise jalgsikäigu kaugusel. Konkreetse näitena võin tuua, et hetkel oligi tükka aega selline olukord, kus kuna linnaosa üldplaneeringut ei olnud, siis näiteks kui inimene tahtis endale eramut püstitada krundile, siis ta seaduse kohaselt vajas detailplaneeringut. Seal oli üks kohtu asi, mille tõttu selline otsus nagu tehti, et aga nüüd, kui on linnaosa üldplaneering, siis on võimalik taotleda ka sellist erandit, et saab ka projekteerimistingimustega, kui see hoone sobitub sinna keskkonda oma mahult, et see teeb nagu inimeste jaoks lihtsamaks selle menetluse ja muud asjad. Üldplaneeringus on paika pandud suurim lubatud hoonealune pindala, krundi minimaal suurus, krundide minimaalne lubatud haljastuse osakaal, krundi koormusindeks, hoonete kõrgus ja hoonete arv krundil. Alates järgmisest aastast jätkab politsei- ja piirivalveorkester Tallinna politseiorkestrina. Reedel allkirjastasid Vabaduse väljakul siseminister Kristian Jaani ja Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart sellekohase koostöö kokkuleppe. Orkestri koosseisus jätkavad kõik selle 34 liiget. Pidulikule allkirjastamisele järgnes Tallinna politseiorkestri kontsert koos ansambliga Metsatöll.
1928. aastal loodud politsei- ja piirivalveorkestri traditsioon kestab edasi. Tallinnas Vabaduse väljakul sai allkirjad koostöökokkuleppe, mis lahendas orkestri püsimajäämise küsimuse. Politsei- ja piirivalveorkester jätkab 1. jaanuarist 2022 Tallinna politseiorkestrina. Palju õnne Tallinna linn ja palju õnne Tallinna politseiorkester. Siseminister Kristian Jaani ja Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart on veendunud, et politsei- ja piirivalveorkester peab jätkama täies koosseisus. Politseiorkester jätkab ka enda seremoniaalset panust riigisündmustel ja suurtel üritustel. Et see traditsioon peab igal juhul jätkama. See oli väga teretulnud otsus igal juhul, et selline otsus tehti, et ei kaoks niisugune orkester üldse pildist ära. Me oleme väga rõõmsad, et see jäi ja väga ilus kontsert on selline olnud. Palju parem, kui et oleks kinni pandud. Ja. Selasite kaasa ka selle orkestri saatusele? Jah, väga. Siseminister Kristian Jaani sõnul on oluline kutseline puhkpilliorkestri järjepidevuse ja traditsiooni hoidmine. Tegemist on olulise sümboliga, mille kõrgeim eesmärk on alati olnud ühtsustunde loomine. Ja mul on siiralt hea meel, et Tallinna linnaga me täna selle koostöökokkuleppe alla kirjutasime. See sümboolne orkester saab jätkata, seal kus ta 1928. aastal Tallinna politseinike kogu eestvedamisel loodi ja see on äärmiselt oluline. Ühtlasi kandideerib Tallinn UNESCO loovlinnade võrgustiku muusikalinnaks ja see unikaalne muusikakollektiiv orkestri näol üksnes rikastab siinset muusikaelu. Ja nüüd on aeg vaadata üle Tallinna ilm järgmise 3 päeva jooksul. Ööl vastu teisipäeva pilvkate tiheneb, kuid ilm on olulise sajuta. Puhub kagu- ja idatuul 2-6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Päev on valdavalt pilvine, võib esineda ka üksikuid selgimisi. Ilm on olulise sajuta. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Ööl vastu kolmapäeva on ülekaalus pilves olulise sajuta ilm. Puhub valdavalt kagutuul 2-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Päeval on enamasti pilves ilm. Võib vihma tibutada. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm ning õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Tänaseks Tallinna uudised lõpetavad. Kohtume taas homme. Ilusat õhtut!